Þakka þér fyrir, Íva Marín. Nú erum við komin aðeins fram úr í dagskráni svona 12 mínútur eða svo. En næst yfir á stokk, Svandís Ingimundardóttir, hún er skólamála fulltrúi Sambands íslenska sveitafélaga og hún nefnir sitt innlegg skóli fyrir alla. Gerðu svo vel, Svandís. Já, komið í sæl. Ég nefnir sem sagt mitt erindi skóli fyrir alla og setti síðan þetta spurningamerki hérna fyrir aftan. Því ég held að það sé kannski svolítið umræði efni dagsins. En mikið svakalega finnst mér hafa verið gott að heyra þar sem hér er framfæri í dag og sérstaklega í þeim hérna, stöllum áðan. Við værið með tugsa til þess þegar hérna, Íva var að tala og hvort að þetta hafi í rauninni verið upphafið að framkvæmt stefnu skóla á nærgreiningar þegar búið var að taka þá ákvörðan þetta hlýtti að vera rétta leiðin. Við lokum bara sérskólum og sérdeildum og hvað svo? Býðum við bara þangað til að eitthvað gerist eða? Hugsuðum aldrei skrefin lengra? Var þetta framkvæmdin okkar? En hvað sem því líður? Ég sem sagt er menntaður kennari. Náms- og starfsráðgjafi er búinn að vera að vinna sem slíkir ásamt því að vera skólastjóri og hef starfað jafnframt við sérdeild réttarháskóla sínum tíma og í tilraunaverkefni þar sem við fórum á stað með sem að var kallað fjölnám þannig að ég hef svona reynslu af vettvangi líka. En mér langaði aðeins til að byrja því að segja ykkur frá þessari vinnu starfshópsins sem að fór á stað árið 2013 og fékk þetta litla verkefni að greina framkvæmt á stefnunni okkar, opinberu skólastefnunni hérna, skóla fyrir alla eða menntun á nærgreiningar. Og upphafið að þessari vinnu má rekja til bókuna sem að gerð var með kjarasamningi félags grunnskólakennara og hérna, sveitarfélaganna. Það sem að öllum var náttúrulega löngu orðið ljóst að þrátt fyrir það að hugmyndafræðin skóla á nærgreiningar sé eitthvað sem að við hljótum öll að vera sammála að sé það sem á einkenna okkar skólakerfi, að þá virtist því miður vera heimin og haf á milli hennar og síðan framkvæmdarinnar á vettvangi. En upphaf þessar er vinnu hjá okkur í starfshópnum einkenndist bara, því segi ekki nálega, þeir bara miklum frústrasjónum, því að hvernig ætlum við að skilgreina þetta verkefni? Hvernig ætlum við að ná utanum það? Við vorum að fara að tala framkvæmd þessir á skólastefnu, voru allir sammála það hvað þessi skólastefna þýtti. Var það á hreinu að hérna, ég jafnir bara á milli skólastegana, mér langar aðeins að koma inn á það hérna eftir. Er skóli á nærgreiningar eitthvað allt annað á grunnskólastigi heldur en á framhaldsskólastigi? Eða er hann allt annar í hópi þeirra sem hafa sérfræði þekkingu eða jafnir þeirra sem eru með akademisku þekkinguna og eru að kenna? Og svo hinna sem eru hérna foreldrar eða óbreyttir kennarar eða hvað sem við kvartum það. Og þetta var náttúrulega verkefni sem að kallaði á allskyns aðstoð og hjálp og við leitum meðal annars til rannsóknarstofu skólan aðgreiningar, við leitum til menntavísindastofnunar og við fengum unnar mjög góðar skýrslur sem að gögnuðu beint inn í starfið bæði sem sagt yfir tölfræðina og yfir allar þær rannsóknir og kannanir sem að við eigum og það sem að enn og alveg á hreinu held ég að við eigum alveg gríðalegt magn af miklum og góðum gögnum og hvað þá núna eftir úttekt Evrópumeistaranna sem ég ætla aðeins að segja ykkur frá hérna á eftir. En við fórum á stað og niðurstöðurnar svona í stórum dráttum urðu helstar þessar. Líklegast hefur þessi stefn okkar aldrei verið skilgreind með fullnægjandi hætti. Allar ekki þannig að við getum verið viss það að við séum að tala sama tungumál allan hringin í kringum borðið. Var hún innleitt með markvissum hætti? Var hún kostnaðarmetin? Vissum við
hvað við ætluðum að gera, í hvaða áföngum, hvað það myndi kosta, bæði hvað var það í mannafla, tíma, sérfræðiþekkingu, endurskipulagningu á vinnubróðunum eða ætluðum við bara, eins og Ívar sagði áðan, að loka sérdeildunum og sjá svo til. Hvað með eftirfylgdina? Settum við eitthvað vörður á leiðinu þar sem við ætlum að stoppa og staldra við og sjá hvort, hvort að vinnan væri að skila árangri, hvort að stefnan eða hugmyndafræði stefnunar væri praktiseruð. Nei, við sáum ekki að við hefðum gögn sem að við gætum leita beint í og ákvaðum í framhaldinu að þetta þyrfti að vinna með miklu öflugri og skipulagðari hætti heldur en að þessi litli starfshópur hafði tök á að gera og við lögum það til við ráðuneytið að menntamálaráðuneytið að það yrði leita til Evrópumiðstöðurinnar sem að við vissum að hefði nýverið skilað af sér úttekt á skóla og meðgreiningar á Möltu. Nú, en við vildum ekki bara fá eina úttekt í viðbóti eða eina könnun eða eina rannsókn, heldur vildum við að sjálfsögðu að þeirri rannsókn yrði fyllt eftir markvist með umbætur í huga á skólakerfin okkar, þannig að það myndi þjóna öllum. Og á sama tíma erum við að ræða um þessi gráusvæði og það var annað af þeim verkefni sem ég fékk hér í dag var að tala um gráusvæðin og mögulega hvernig þau hefðu orðið til við það að framkvæma skólastefnu um skólanaðgreiningar. Ég er ekki alveg sammála því að setja hlutina þannig fram, heldur miklu frekar að vera að vinna að því að vinna í anda þessara skólastefnu gefur okkur vísbendingar um það hvað það er sem er ekki að fungera þegar það kemur að og hvernig það birtist í sem sagt þessum gráu svæðum sem við köllum svo. Þetta er ekki það að stefnan kalli þetta fram, heldur kannski bara vegna þess að við erum að fylgja henni þá sjáum við hvar núningurinn er í kerfinu, hvar kerfin eru ekki að tala saman og ég segi ykkur aðeins betur frá þessu eftir. En þetta hefur við heyrt hérna í dag og ég er mjög ánægð að heyra frá henni Erju í Finnlandi varðandi þetta með greiningarnar. Og greiningarnar stjórna alveg ótrúlega miklu í okkar kerfi og það er ekkert út af engu því að greiningarnar eru ávísun á fjármagn. Og það eru svona kerfislægir þröskuldar sem við þurfum að fara taka bara meðvita til endurskoðunar og fara að hugsa þetta á annan hátt. Því að við vitum þau allir, það er ekkert vit í því, þú sér sem fagmaður, og eins og hún var að lýsa svo vel í Finnlandi, að þú sér sem fagmaður hvað það er sem að þarf að gera og hverjir það eru sem að þurfa viðbótar stuðning eða öðruvísi kennsluaðferðir eða aðstæður eða hvað nú er. Þannig að við sitjum ekki með hendur í skauti og horfum á börnin ára eins ás biðröð eftir greiningu og gerum ekkert á meðan. Það bara segja sér sjálft. Við þurfum að fara að vinna með hagsmunni barnana miklu betur að leiðaljósi heldur en kerfisins. Því að kerfi er náttúrulega bara manngert og við getum breytti ef við viljum. Ég sýn ykkur þessa mynd vegna þess að það skiptir gríðanlega miklu máli í þessari vinnu sem að unnin var og unnin verður að það sé formlega gengið frá samstarfsyfirlýsingum þeirra sem að þurfa að koma málinu til þess að eitthvað breytist. Og hérna sjáum við þegar að undirritað var vilja yfirlýsing annars vegar, milli þessara fulltrúa sem þarna eru. Við ætla að byrja ykkur að hafa í huga hvaða hausa þið sjáum við þarna, ekki endilega andlitin sjálfhötu fyrir hverja þeir eru fulltrúa, því að ég sýn ykkur aðra mynd og eftir sem að mér finnst segja talsvöld um það hvers við getum vænst af framhaldinu. En þarna eru sem sagt ráðherra menntamála, þarna er Eygló félagsmálaráðherra fyrirandi, þarna er fulltrú heimils og skóla, sambandsins, kennarasambandsins og skólameistara framhaldsskóla, því að úttektin skildi ná til allra skólastigana þriggja, leik, grunn og framhaldsskóla. En nú er ég líklega stóttin hérna út í textana, en við skulum sjá. Evrópumiðstöðin, og ég held að það hefði verið gæfuspor
að leita út fyrir landsteinana að þessum og til hæfra, mjög hæfra aðila sem höfðu reynsluna og vettvangi, ég ekki að segja við eigum ekki nægilega hæft fólk hér innanlands, en það stundum svolítið erfitt að vera spámaður í eigin föðurlandi og við þurftum að fá þetta glögga gests auga sem að illuga var svo tíðrætt þegar að hérna við vorum í þessu samstarfi með Evrópumeistaranum. En ég set þarna upp slóð sem að verður aðgengilegan inn á þessari slóð eru allar niðurstöður úttektar Evrópumeistaranar og þessi vinna miðstöðarinnar var gríðarlega öflug. Við erum ekki bara með eina heildar skýrslu, við erum með 6 viðauka og ég held að þetta séu yfir 600 síður af gögnum sem við höfum og í þessum gögnum eru meðal annars rafræna spurningakönnunin sem var sendar út til allra foreldra, allra kennara, til starfsfólk skóla. Þarna voru rýnihópafundir, þau fóru út allt land og tóku hérna rýnihópaviðtöl við starfsfólk skóla, við foreldra, við nemendur, bæði í hérna, grunn- og framhaldsskólum og það var svona á heildina litið að þá held ég á þessum stutta tíma sem ég vil meina, þetta var ekki nema eitt ár, að þá náðu þau að kortleggja alveg gríðarlega vel það sem máli skiptir. Og þetta var það sem að var nokkuð augljóst að þeirra mati. Bæði inn, eins og segi, bæði innan skólastigsins, milli skólastiga og jafnvel í þessum ólíku hagsmunahópum sem að koma að borðinu, það voru ekki allir með sama skilning á því og eru ekki, hvað við eigum við þegar við ræðum skólanagreiningar. Og það skiptir óbúslega miklu máli og þú ætlar að fara að meta hvernig til hefur tekist ef þú veist ekki almennilega hvað það er sem að hérna, og hvað þú skilgreinir sem árangur í þessu kerfi. Því ætlum við að meta hvað árangur nemenda fyrir og eftir skólanagreiningar. Eða ætlum við að meta líðan nemendana eða ætlum við að meta líðan kennarana fyrir og eftir skólanagreiningar. Þetta hljómar kjánalega en einhvern veginn þurftum við samt sem áður að reyna að ná utanum verkefnið. Og þau gengu út frá í sinni úttekt 7 viðmiðum sem að þessi íslenski stýrihópur lagði til grundvallar og taldi mikilvægt að, og hún kom inn að það hérna í upphafi hún Guðrún, að hérna hvernig það vinnulag var, þannig ég ætla ekki að fara hún í það, en það var eitt af þessum viðmiðum sem að hægt var að haka við, að hérna við værum með vel unnið. Og hvað skildi það að verið? Jú, það var lagasetningin og það var reglugerðnar. Þetta er allt þar. Þannig að við þurfum ekki að leggjast í þávinnu, það verður ekki efst á forgangslistanum okkar. Heldur hitt, hvernig er stefnan framkvæmd á vettvangi? Hvernig vinnum við að þessari, hérna, að þessari í takti við, í anda þessari lagasetningar? Því að hún er skýr. Allt annað, öll hinn 6 viðmiðin þörfnuðust mikillar endurskoðunar og voru jafnvel sum hver ekki einu sinni komin neitt áleiðis. Og það hefur svo margt að ég veit að ég er með líklegast og mikið efni hérna, það er svo margt að því sem að ég, já, var að vinna hérna, er með hérna á mínu glærum sem er þegar komið fram, þannig ég ætla ekki eða miklum tíma í þetta. En við þurfum, eins og hérna líka búin efna varðandi kennaramentunum, að við verðum að leif okkur, og hún Hafdís fór ágætlega í það líka, að fara ofan í saumana á því hvaða þér sem að skilar bestum árangri á vettvangi. Við verðum að taka nemendamiðaða afstöðu inn í kennaranámið og inn í sérkennaranámið og reyna að íta kerfinu svolítið til hliðar. Svona lítur Evrópumiðstöðin á þetta. Og ég held að við þurfum svolítið að staldra við efstu línuna, við sjáum, við erum í langhlaupi. Við getum ekki sagt að þetta er stefnan og nú keyrum við í gang. Við verðum að geta tekið þetta til lengri tíma litið. Og hvað þýðir þess að tryggja og hvað þýðir fullnægjandi og hvað þýðir góð menntun og hvernig ætlum við að skilgreina heimabyggðina? Er það eitt þegar við erum með leikskóla og annað þegar við erum með framhaldsskóla? Þetta langar mig aðeins að staldra við
því að í lögunum, eins og ég segi, þetta allt saman hérna inn í lögunum, en hver munurinn á því hvernig þetta orða til dæmis í framhaldsskólalögunum og svo aftur í grunnskólalögunum? Ég ætla aðeins að segja ykkur hérna frá því. Í framhaldsskólalögum segir, framhaldsskólar skulu leitast við að veita þeim nemendum sérstakan stuðning sem eiga við sérstaka námsöðuleika stríða eða veikindi. Hvað segja grunnskólalögin? Á ekki líka bara að leitast við þar? Nei, svo sannarlega ekki. Það segir, sveitarfélög skulu tryggja að skólaþjónusta sé veitt í grunnskólum að hún, og í henni á að felast annars vegar stuðningur við nemendur, við fjölskyldur, stuðningur við starfsemi grunnskóla og starfsfólk þeirra. Þannig að þarna sjáum við að áherslan bara jafnvel í lögunum er mismunandi eftir skólastigum og ríkið hefur augljóslega mikinn metnað fyrir hönd sveitarfélaganna. Mætti kannski hafa líka sama metnað í hérna fyrir sitt skólastig. En er til dæmis, ef við þurfum að hugsa um aðgreiningu eða ekki aðgreiningu, er það skóli án aðgreiningar sem að takmarkar nemendum aðgang ef þeir eru undir 9 eða 9,5 í einkun á bóklegum lokaprófum? Er það skóli án aðgreiningar á framhaldsskólastigi? Eða er það skóli án aðgreiningar sem að býður fötluðum nemendum lokuð sér úrræði eða starfsbrautir og engan almennan stuðning eða önnur úrræði fyrir nemendurna sem að í grunnskólanum nutu slíks stuðnings en þegar kemur upp í framhaldsskólana þá er það ekki tilboð sem að þeim bjóðast. Þannig að það er einhver hugsanamilla í kerfinu hjá okkur og það er mjög undarlegt að hún skuli miðast við skólastíin. Að það skuli ekki það sama yfir alla ganga og nemendur fái áframhaldandi samfellu í sinni skólagöngu en þurfi ekki að vera að hoppa þetta á milli. Og jafnvel, eins og lístar hérna svo ágætlega á þann, verði án þjónustu. En niðurstaðan var þessi, við höldum áfram, niðurstöðan liggja fyrir, það er sem sagt, gögnin eru hér, tillögurnar liggja hér fyrir, við höfum þetta allt saman, en hver er breytingin? Við sjáum náttúrulega það er konið nýjir ráðherrar, en megin breytingin er hver? Við vorum með tvo ráðherra á fyrirmyndinni, við erum með þrjá ráðherra á þessari mynd, og þar held ég að sé megin og grundvallar munurinn liggi að við erum komið með heilbrigðisráðherra inn í þetta mengi og það eru þessi ráðherrar þrír eru búinir að skrifa undir á samt hinum sem að þarna eru áfram þeir sömu og á þeim forsendum skulum við taka umræðuna gráu svæðin algjörlega inn í vinnuna okkar framundan. En því væntanlega þekkið þessar skilgreiningar, hvaða er sem eigum við, sambandi fór ára 2011 í það að reyna að kortleggja þessi gráu svæði og talar þau í því sem að við kallum gerðan grábók í sambandinu, en það eru þessi óljósu ábyrðarskil á milli bæði verkefna og ábyrðarinnar, kostnaðilegrar og faglegrar, á verkefnunum og sem að gera það verkum að ýmist verður fólk af þjónustu eða hún er illa veitt eða lítið segjum, aðgengi eftir því hvar þú ert til dæmis bara niðurkomin að landinu. En þetta er sameiginlegt verkefni og þetta verkefni er markvist verið að vinna að núna á þessum vettvangi ríkis og sveitarfélaga. Og núna á fundi bara 20. og 7. mars að þá er á þessum sameiginlega vettvangi þar sem verið að vinna að þessu meðal annars ásamt öðrum samskiptum sem að lúta bæði fjárhagslegum og hérna eftir ólíkum málflokkum inn á vettvangi ríkis og sveitarfélaga að þar segir unnið verður sameiginlega aðgerðaráætlun vegna svokallaðra grárra svæða í þjónustu ríkis og sveitarfélaga þar sem að þjónustu svið þeirra skarast. Á grundvelli áætlunarinnar verður unnið að því að skýra ábyrgð og fjármögnun vegna viðkomandi þjónustuþátta einkum innan velferðarþjónustunnar en einnig á sviði tónlistar, fræðslu og almenningssamgangna. Þannig að við erum á öllum vígstöðum vil ég meina í dag með lag til þess að fara að vinna skipulega að því að koma skólakerfin okkar í það form og í það far sem að við teljum
börnin okkar og nemendur framtíðarinnar og þurfa á að halda. Við getum eiginlega ekki haldið áfram og eins og ég segi hér, við þurfum ekki fleiri skýrslur úttektir eða kannanir, við höfum nóg af þeim, við höfum gríðarlegt magn af góðum upplýsingum og nú þurfum við að taka höndum saman og þessi vinna starfshópsins sem ætlar að vinna með úttektir hérna Evrópumiðstöðvarinnar, hún að fara í gang og í þeim hópi væntum við náttúrulega góðs samstarfs við alla hagsmunaðila því nú þurfum við að leggja í púkið því að við viljum sjá skólakerfi til framtíðar sem að gagnast öllum. Ég vil líka taka undir með henni Hafdísi sem var hérna fyrir á dagskránni þar sem hún var að tala að fyrir fram segjum við gjarnan við höfum ekki tíma eða við höfum ekki fjármagn. Það var eitt af því sem að kom fram í úttakt Evrópumiðstöðvarinnar, það fullt af peningum í kerfin okkar. Og það fullt af peningum sem að eignamertir eru til dæmis í hérna sérfræði þjónustuna. En þeim ekki nægjanlega vel varið og við megum ekki láta greiningarnar stýra því hvert fjármagnið fer og þetta allt saman atri sem að við komum til með að taka á í þessari vinnu og fáum vonandi ykkar aðstoð og leysögn líka við í framhaldinu. En ég ætla að koma að þessum glærum og punktum sem ég ekki komist yfir að fara með ykkur hérna í bara til þeirra sem að skipuleika þengi. Þannig að þetta verði ykkur starf aðgengilegt. En fyrirgefi hvað ég talaði hratt, maður hefur svo margt að segja í þessu en takk fyrir mig.